မင်္ဂလာပါရှင်ကိုစီတင်တစီမျိုးတော် channel ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီ channel ကနေပရိသတ်များအတွက်6ချားဝင်ရပရာလောကဇလန်းကောင်းတွေကိုတင်ဆက်ပေးနေပါတယ်ဒီနေ့မှာတော့စာရေးဆရာမြူကိုအလင်ခါရဲ့အန်နဝအတွင်းမှအကျဉ်းဆက်များဆိုတဲ့ဇလန်းလေးရဲ့စက်သိမ်းပိုင်းကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာပါဟုတ်ကဲ့ဇလန်းလေးမစတင်ခင်မှာတော့ကျမတို့ရဲ့ channel ကို like and subscribe လေးလုပ်ပေးဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဘေးနားအခောင်းလောင်းလေးပါနှိပ်ပေးခဲ့ပါဦးနော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ဇလန်းလေးစတင်လိုက်ပါတော့မယ်နော်ခိုင်ခန့်တဲ့တန်ကျိုးကိုဖြတ်တောက်ပြီးဘလို့လွတ်မြောက်သွားလဲဆိုတာတော့မတွေးတအောင်ရှိနေတော့တယ်။စော်ဘွားကြီးဆိုင်တော်ဖခေါင်းဆောင်တယောက်ဖြစ်တာကြောင့်ကိုယ်တိုင်စိတ်ခံစားချက်ကိုပြင်းပြင်းထန်ထန်ခံစားရပြီမေ။တမိဖြစ်သူကိုအားပေးနှစ်သိမ့်ပြီးအိမ်သားတွေကိုမစိုးရိမ်ကြဘူး။ကို့အလုပ်ကိုလုပ်ကြဖို့ပြောဆိုနေကြတယ်။ဒေါက်တာဖုံးမြတ်ကျော်ကစော်ဘွားကြီးအတွက်စိတ်မကောင်းဖြစ်ပြီးဇနီးဖြစ်သူကိုပြန်ရှာတွေ့မှာဖြစ်ကြောင်းပြောပြီးတော့စော်ဘွားကြီးကမချီပြုံပြုံပြီးနားထောင်နေတယ်။စော်ဘွားကြီးဆိုင်တော်ဖရွာသားတွေကိုစင့်ခေါ်ပြီးရဲတိုက်ရှိမြေကွက်လက်မှာစုယုံစီတယ်။ဒေါက်တာဖုံးမြတ်ကျော်နဲ့တက်ခိုင်တို့လည်းလာရောက်ဖို့ဖိတ်ခေါ်တာကြောင့်နှစ်ယောက်သားတွားရောက်ကြတော့စော်ဘွားကြီးကလူအုပ်ရှိကိုခန္ဓာကိုမတ်တဲ့ရက်ပြီးမျက်နာအထူးတလဲတီကြည်လေးနက်နေတယ်။ကျုပ်ရဲ့ဆွေမျိုးသားချင်းတွေကိုအခုလိုခေါ်ရတဲ့အကြောင်းကဒီနေရာကနေပြင်ပကဘာကိုထွက်သွားခိုင်းကျင်လို့ပါပဲ။ဟင်ဒီနေရာကျွန်တော်တို့ဘာလို့တခြားနေရာကိုတွားမှလဲ။နေလာတာပဲကြာနေပြီ။ပြင်ပကဘာနဲ့ကျုပ်တို့အသားမကျတော့ဘူး။ဘာကိစ္စများရှိလို့လဲဆိုပါဘူး။ပြောပြပါ။ရွာသားတွေကတယောက်တစ်ပေါက်နဲ့စူညံကုန်နေ။မိမိအိမ်ရာလိုဖြစ်နေတဲ့နေရာတစ်ခုကနေတခြားနေရာကိုသွားခိုင်းခြင်းကသူတို့အားလုံးအတွက်လက်ခံနိုင်စရာမရှိတဲ့ကိစ္စဖြစ်နေတယ်။အားလုံးပဲခဏတိတ်ကြပါ။ကျုပ်ကိုအထင်မလွဲကြပါနဲ့။ကျုပ်အကြောင်းစုံရှင်းပြပါမယ်။ဆိုပါဘူးကသူမိမပြောင်းလဲသွားခြင်းနဲ့အတူသူကြားခဲ့ရတဲ့အကြောင်းအရာတွေသူမိမနဲ့ရွာကိုဒုက္ခပေးမဲ့အစီအစဉ်တွေကိုပြောပြလိုက်တော့တယ်။စော်ဘွားကြီးစကားဆုံးတဲ့အခါရွာသားတွေကခဏမျမိကိုရေနဲ့နှိမ့်သက်လိုက်တဲ့အလားငြိမ်သက်သွားတော့တယ်။ရွာသားယောက်ျားတစုကတယောက်နဲ့တယောက်လက်ကုပ်ပြီးတီတူစကားဆိုရင်စော်ဘွားကြီးရှေ့တိုးထွက်လာကြတယ်။ကျွန်တော်တို့အားလုံးစိတ်တူကိုယ်တူပါပဲစော်ဘွားကြီး။ဒီကောင်းတွေကိုကြောက်လို့ဒီနေရာခွာမဲ့အစားတည်သွားတာမှကျွန်တော်တို့အတွက်ပိုပြီးသိခါရှိပါတယ်။ဒီတော့ရွာသားတွေကကျွန်တော်တို့လူဆန္ဒရှိသူတွေလက်ထောင်ကြပါ။ဟုတ်တယ်။ကျွန်တော်လည်းတည်ခြင်းတည်စီဒီနေရာကနေတဖွားမှမခွာနိုင်ဘူး။စော်ဘွားကြီးကျွန်တော်တို့ဥဆောင်ပြီးတိုက်ခိုက်ပါစော်ဘွားကြီးဆိုင်တော်ဖာတရွာလုံးယောက်ျားမိန်းမမှန်သမျှအကုန်လက်ထောင်ပြီးတခဲနဲ့ညာတန်ပေးပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာကနေထွက်မသွားလို့ကြောင်းပြောလာတာကိုကြည်ရင်ကျင်းနဲ့စိတ်ကြောင့်မျက်ရည်များပြင်းစုတက်လာတယ်စော်ဘွားကြီးကသူ့လူတွေကိုအသက်အန္တရာယ်ရရှောင်တိန်ခိုင်းရပြီမယ်လေသူကိုယ်တိုင်ကတော့ဒီနေရာမှာကြံရစ်ခဲ့မဲ့သူဖြစ်တယ်စော်ဘွားကြီးဒီအရေးဟာစော်ဘွားကြီးအရေးဆိုပေမဲ့စော်ဘွားကြီးကြောင့်သာအခုထိအသက်နဲ့ကိုမြဲနေတာပါကျွန်တော်လဲတတက်တအားပါဝင်ပြီးကျေးဇူးဆက်ပြစီ။ဟင်ဒေါက်တာကျွန်တော်လဲဒေါက်တာလိုခန်းစားချက်ထားသူမို့ကျွန်တော်လဲပါဝင်ပြစီ။နောက်ဆုံးစည်ရင်ပေးသွင်းသူနှစ်ယောက်ကဒေါက်တာဖုံးမြတ်ကျော်နဲ့တက်ခိုင်တို့ဖြစ်တယ်။ရွာသားတွေကအားလုံးစိတ်တူကိုယ်တူအခြေအနေမှုညာတန်ပြီးအော်ဟစ်သူလက်ခောက်မှုသူလက်ခုပ်တီးသူများနဲ့ရှိနေကြတော့တယ်။စော်ဘွားကြီးဆိုင်နုံဖာကအသက်ကြီးမှတစ်ချိန်ပြန်ပြီးဆင်နွှဲရမယ့်တိုက်ပွဲအတွက်သူ့လူတွေကိုကြည့်ပြီးငယ်မူငယ်သွေးစိတ်များပြန်ပေါ်လာတော့တယ်။အခုတစ်ချိန်တိုက်ပွဲကလူလူချင်းတိုက်ရမယ့်တိုက်ပွဲမဟုတ်ဘဲနဲ့လူနဲ့မကောင်းဆိုးွားတိုက်ပွဲဆိုပေမဲ့လေသူ့ရင်ထဲမှာကြောက်လန့်စိတ်ကင်းမဲ့နေတော့တယ်။စော်ဘွားကြီးဆိုင်နုံဖာကအရှင်ရတင်းထားတဲ့တနက်စုစုပေါင်းဆယ်လက်ကိုထုတ်လာတယ်။အရင်တော့ကသူနဲ့ပါဝင်ခဲ့ဘူးတဲ့သူတွေကတနက်ကောင်းကောင်းပြစ်တဲ့သူတွေမျိုးအဆင်ပြေနေတယ်။တခြားသူတွေအတွက်ဓားလှန်လေးများပြုတ်လုစီပြီးအလွယ်ကူဆုံးတိုက်ခိုက်နေတွေကိုတကြွန်းသူတွေကနေဖုတ်ပူမိတိုက်တင်ပေးလိုက်တယ်။တရွာလုံးအတွက်အနည်းငယ်ကြုံနိုင်တဲ့အခြေအနေရောက်ပြီးမှစော်ဘွားကြီးကတက်ကြီးရွယ်ဦးများမိမသားများနဲ့ကလေးတွေကိုရဲတိုက်အတွင်ခိုးလုံနေစေတယ်။တခြားသူတွေကတော့ရဲတိုက်ရှေ့ကွင်းပြင်မှာစီမီတုတ်ထုံပြီးစုယုံစွာရှိနေကြတယ်။စော်ဘွားကြီးကဒေါက်တာဖုံးမြတ်ကျော်တိုင်ပင်ဆွေးနွေးစရာကိစ္စတွေအတွက်လာခေါ်သွားတာကြောင့်တက်ခိုင်တယောက်တည်းကြံနေခဲ့တယ်။မြပြစ်လေးကျင့်ပြီးမှလူအုပ်စုနဲ့ခလန်းလန်းမှထိုင်ပြီးတကူတည်းရှိနေတဲ့အချိန်အကိုဟင်းညီမခေါ်တန်ကြားလိုက်တာကြောင့်လှည့်ကြည့်လိုက်တော့အနဝပလဲကိုတွေ့လိုက်ရတယ်။ပြင်းနေပြီလား။ညီမလည်းပြဿနာတွေရှုံနေရနဲ့အေးဝေးမကြည်သလိုဖြစ်သွားတယ်။ရပါတယ်။အကူကညီမတို့ကိုဘာအကူကြီးမှမပေးနိုင်လို့သာစိတ်မကောင်းဖြစ်နေရတာ။အကူအနေနဲ့ညီမတို့နဲ့အတူမကောင်းဆိုးဝါးတွေကိုကုတိုက်ပေးတာလဲကူညီတာပါပဲ။နောက်ပြီးတော့အကူညီမကိုအကူကြီးပေးဖူးပါတယ်။ဘလို့အဲ့ဒီစကားကိုဆက်လီပေါ်မှာတွေကမေးချင်နေတာ။အကူညီမကိုအကူကြီးဘယ်မှာပေးဖူးတာလဲလို့တွေးနေတာ။တွေးလို့မရဘူး။အကူမမတ်မိတာပါညီမပြောပြမယ်တမန်နှစ်ကကျင်းပါတဲ့အကူတို့ရွာရဲ့ပျော်ပွဲရှင်ပွဲညကိုမှတ်မိလားအဲ့ဒီညအမှန်တိုင်းပြောရရင်တော့နည်းနည်းထွေနေလို့ရံဖြစ်တာတော့မှတ်မိရဲ့ဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတာတွေးမရတော့ရံဖြစ်တဲ့နေရာနားမှာပဲဒံယာရီနဲ့လဲနေလို့တငယ်ချင်းတွေကအိမ်ကိုထမ်းခေါ်သွားရတာ
ตั้งแต่มูนี่จะเจ้ามาตั้งแต่หนูชวนมาเนี่ยนี่จะเจ้าแค่ยูอันนี่สบวยมียังง่ายเลยสิเลยจนตาเรียเปลี่ยวเวชเป็นเวเนกินเวนี่จ้าตุเรมุยูมาลุงเดียเนี่ยเนี่ยลุตั้งแต่ทารีเซตเป็นหนูเราตั้งแต่หนูจนตาเรียจวบลุงเก้าเนี่ยลุซึ่งมาตั้งแต่จ้าเรียเปลี่ยวป้าเปลี่ยวพี่เซตเป็นหนูเนี่ยเวนี่เลยแต่ชาตัวจนหนูยานี่เลยสบวยหลาจีเจ็บอยู่เจ็บยังไม่จ้าสีการ์เลยเปลี่ยวพี่เดสบวยอ่ะต้องยาดีๆเปล่าตั้งแต่
tengah jinuya matau menia terkuasi tau kaino. Uyang pihnya cak, muiye siwe lari. Raja ingu pihn layama, siapa tau tak mami bio. Ati siwe lari cai, tanya pelabuhan ingu jauh ni mana tinggal yarore. Ari pihnya cak yarrio, anuwa pelene pelu sesen ni tau tak kain dulu meyau. Aku mami nyama bio piawa me, nyama aku lu pihn baga bau. Takah delima tuaya lepak kui piya betalu. Aku lu jama sepuh si mandi ro. Takah ma puh mici bulu. Aku lu dipe pule lid mai ne. Puan nasau nya, pemandian kau terbiar. Puan lagi biar, nya dah aman nak eh, lihat aku ala aku nasau nawe. Kalau aku nasau ni, hola. Hodai aku, lihat aku apian lucu ni teniama. Muda mana yang ka, nyamau suelah jana lucari. Oh ya, kuni tahu mimi. Puan kaya atanui sunya ni layo. Lucu ni ni apian ni aja. Kau kaya mera nyamau buah, si deh ni malu apian ni aje. Lucu aku sah lah biar. Ayo lunia aku coba liyo, ni malay cawan liyo, lese aku pi liyo. Sao ni ya, lihat maiyo, amian lokai mi, amian lakai mi ye. Ayo caya, dek hama macam urat cini mu, caw si sese ni luar tu bu liyo. Wan ni lu, lakai le tua, betul bawa mama tiga aw. Nau tu iro ma, jitu siya cini tiga nane, lihat maiyo, arip pi pi cungir ni aw songsan kaino. Jitu siya aku pi ni mati le yare. Tapi me arip cinti aku ya aku memi bu tiba aw. Atu lagi cuma lakai aw. Aku sih mana belum tiada le. Lihat Maya, nyama jitu siapa? Aku ya kau mimbu tarik le. Atu raga jono, ngapamu aku yang darau mino? Nyama ulah biar le. Nyama ulai labu laut aje. Shutiya jadi uru piang dalu. Jadi uru cini nying dua orang sahine. Jono hujau laro kan kau ne biar me. Mimpi arai malu yai duro. Aku we piang me subio lagi lai da. Eh? Jalan yai sekarang tak kain dia an aten tarik. Anu apa le ne tu ye sendiri mua. Tapi saya mulu tema kebi me. ตัวเทนตัวมหัพูตัวมูนี่เนี่ยเจ้ากูยิบตัวเดียวเจ้าดูหลังจากเจ้าพิมพ์มาคงมาตีไล่จ่อเลยเจ้าว่าเนี่ยมาเองกูจะแก่เจ้าจะมาเลยอะไรเนี่ยเนี่ยมาจะกูจะก้ากูยิบมือด้วยเจ้าจะมาเลยชาบาร์เอโกย์เนี่ยมาเอชันเนี่ยตะกูกูยิบบูราบาเบเจ้าบิลุมาไล่บ้าตะใครเนี่ยอันว่าเปลือยรุ่นเนี่ยก้าเดียวกูเดียวใส่ตัวยานี่เจ้าบิดตะบอจานี่ตุรีพิจารณาลีบีพิจารณาเลยอะไรใช่มาเบ สวายเนี่ยชวนตาเรียเชื่อเสมอเกี่ยวกับเรื่องใต้เมียนี่จ้าเลยเท่าที่ผมยังจะอ่านเลยสวายขอท้าเราเจ้าอยากสิ่งนี้เลยเจ้าดูที่กาวนี่คู่ที่ลามาใต้เต่าใส่เทมาไปไว้มาจ้าพี่นี่เลยเจ้าสัญญาเลยที่กาวนี่สิมาที่กาวนี่จะนอนรถเล็กกูเช่าเนี่ยพี่ยังไม่สวายที่กาวนี่อันนี้เนี่ยเลี้ยนี่เลยเช่นเธอมองนี่เช่นมาใต้มาตีจ้าเลยสวายอ่ะสนิทพี่ตัวด้วยตัวก้ามาอีพี่บีมีหน้าตัวเองอ่ะใส่เสื้อมือแดงเจ้าเช่าจ้าเนี
ဆော့ဘိုင်းဆိုင်နုံဖာအနီကိုတိုးကက်သွားတယ်ဆော့ဘိုင်းကျုပ်အတွေးတစ်ခုပြောပြခြင်းတယ်ပြောလေတောက်တာဘာပြောမလို့လဲဒီကောင်တွေကမိဟုကြောက်တာတတိထားမိတယ်ဒီတော့ကျွန်တော်တို့ကမိတွေပတ်ချလေထုံထားတော့မဝင်ရတာနေမယ်ကျွန်တော်ကတော့ဒီကောင်တွေကအလင်းရောင်ရောက်တဲ့အချိန်မိမထုံမဲနဲ့ပေါ်ရောနေတဲ့အချိန်ဝင်လာနိုင်တယ်လို့ထင်မိလို့ပါဟုတ်တယ်တောက်တာဟုတ်တယ်တောက်တာဟုတ်တယ်ကျုပ်ထူပူနေလ
ဆိုဝါရဲ့ပြောစကားတွေကိုခေါင်းတညင်ညင်နဲ့နားထောင်နေကြပြီးခဏကြာမှာတော့လူစုခွဲပြီးတော့အရှူရှူထွက်ခွာသွားကြတော့တယ်။ဆိုဝါရဲ့စိုင်းနှုတ်ဖာဥဆောင်နဲ့အစီဝေးပြီးဆုံးချိန်နိုင်ဝက်ခန့်ကြာမှာတော့အိမ်အတွင်းပြန်မီးရီယာအားလုံးငြိမ်သွားပြီးအမောင်တို့ဆူမှုသွားတော့တယ်။လူတန်းသူတန်းတွေကမိဟုရှင်နဲ့ညှိနှိုင်းတယ်လို့ချက်ချင်းငြိမ်ကြသွားပြီးတော့အမောင်တို့အောက်မှာတိတ်ဆိတ်မှုကကြီး
อันนี้เย่เย่มีลมเบาเมียสว่างเชื่อใจจีซิวสวายปงตะเนี่ยพิลลูปีเชิงกันลาจ่าเลยแต่พี่พี่เนี่ยสวายง่ะจินตะเทจินลาเลยเฉยไม่เป็นแต่ถูกทับบอลาเลยอ่ะเต้อารมณ์พี่ไม่เป็นแต่สาเลยจ่าเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเชื่อใจขลังลังสีมามีอย่างถูกทับบอลาจีเนี่ยดูมีอย่างง่ะเอ็งปัจฉาเลวลิมยันสว่างพี่ตัวบิน
Mirao Sawaiji de Kua, Sherajiu, Pawai Lightore. Sawai Jodin Pinse Muja, Simi Tone, Tisi Long Sasio, Tigain Chamya, Tivia Chamyabo, Long Chabio, Sherai Patalema, Miwai Tazibi, a Tabi than Jare Tema, Bowang Nidu Diaga, Michu Lightim Chite. Mia Oma, Drila Yare, a Niam Yalong Paisia, Luwene Sintubio, Togolo, a Mui Mimia, Ponuan Nide, Luwene Madure Chega. Ugon Tema, Joe the Kushini be, Bazet Dria, Gau Chaini, Sway Natanga, a bow copian Delia Shinide. Mirao Dria, Shed I go, Wine Bellido, Eri Gangya, Miao Tabo Jinja, Tailand the Tap, Pigone Tema. In Betalema, Garo Jimia, a drink, a thin bone all sounds I need it. Mia the Mamia, the net the Mamiaga, Eri Gang, you wipe in the Tari. Miaria, you miam hope in it. Tema, Miqua Tontari. This is the lane Tari, a whistle go, Misho be, Pilunit in Pity. The net tikayare, ya tikayare, gong ya, Najinza, or the Bulia Shinidori, two sunny attendine, Eri gong ya, Miu Tao Yun Jinetu, ya ti mano, Yama Balare, Misa Lansau, Misho Lady Ella, Miram ya Swellong Gonore. Eri gong ya, now jump ya lay Bibuali, Miram do ya wine tari. She said to Yule, the net Mimia Jedune, don't you jazz song gong jarori. Ella jump, Lema Pasale, lay Bibuani Dori. Die! So why ya dashi the chao, lene jijibao, so gaye? She's on yatan baby. Do not got the tatu yale, dakozi gaimi, yatan baby or betale, lebi ni a gongu, laila tokoni ori. Nyapjita, the nepjita, a nigga dakai murita, blue and bluria, nidra or hippie, bama piamalona mini, a don yon jason gonori. Madami, a thang yon at a town town, Miko de lulune, blue and bluria alone, shirai belema, supionia shini ori. Shradaria let the lamau demi unwake any tari. Dionidia, Beijing Gabi, Yapi put Darwin Jutari, Takaine, and Noa Pelerule, Diago Dion TV, Dionitari. Doctor Pomia Joha, Shangui winid it, Talom Yu Gambi, so why is I no pattern, Shoutari. So why ye Amuya, Tukuku, Alumataha, Tomoniata, Doctor Pomia Jo, and all Dari. So why, Taiwale, Bidori, Mapiola. How do you? The cuckoo mania look joke canzania, doctor. Joe do but a madrida. Lino look gong you. A cool look gong you to come out to yow. Now be your Josani. Any tea, mommy. Ah, get out. Yanamat another marry, a thing. Now tell Yandu she. Dipwea a cooled team, young yet teeny pietuari. Along dipwea be so me lo timmy. Gwimbion treppy, the little unwear canny dari shataria. Gongin boani. Show the yet down man cat and jimia, jala yatin it do. Lino Giu, Jodia Drillayarete. Lino Nadria, Shataria Bacobo, let their tone in a go side be. Gangimbo, swept yam yabi, pian dobido. Gangimbo, ma, the tar linoria, eri durio. Why won't guy swear satania? Cana drink a damia gombi, a jubongida, a boani bioja larore. Shata donlioga, Jodia and Mamatime, Lino Nadria, letane, a jubombo, jaujayarore. So why is I no pa, don lurio, a lorati or he a main beniore. Shwataria, Niapian Ubi, the net the money, Niapian Tawan, Shutaturia, Yaran with the netu, Linu netu, Tinuevi Picatari. The neti Sanria, Linu netu, Timani. Tabime, the wind the Guago Timan Bumiave, Lepe Pian Tanlia Shini, the two down Mount Tia Gangria, a down Jubio, Evo Pujalari. Yada Mari Pite, Nia Takaro, Linu Giri, Lepe Pian Tani Muta, Matima Meshini. So why ya, a cool Dayeshi Toyano, the neti go. Yakoyame drew, drew, so we ain't tailors a winning meeting. Doctor Pomia Joale, Talom you the Nago GP like, Pila Nashini Dru, Takine and Noa Beleruale, the Tam Yada Marine do, Yahoo the Tommy the Tom, Alimia Desimi Picani. Or then we are Homa Dima Zadai Portralari. Lino Nedria, Gangin Boma, who de Wapiae, Oka Luru, Alima wins where Gochi Dore. The Nazis then relay Nela the Lu. Yara Nile, the PP Nela will look so why you can mandy me. Rane. Lee in a stinzavi, some pietet a coup, yet that's what talide. Shet, shet up. So why ya bong on yagani, a bow conte lay, a tante bubio, ye catching with shepu a main belide. Along the luria, so why a bumu, namely name, ye cat out shall I day. Shet I go wine baby, shoot her a meat out reale. Me shame baby, meaty me game ya a piercine be, me go to oo twenty. So why ya gong in boma, a dumb man cabby, the wee pian tani tari, lino get you, moti nade. Joga, Dilu Daria, Gansau, Diawe. Dido, come here, where Gansau is a carpio lure.
Along the Luria, so why is the kine tema? So why bassa long lace with a twine? Nalia casa shini say. So why ye, omye canyare at thou, along dalayare, along diria, so why tama shini tare che. Gongia, a jay de kua, so why she malamagao, webs and sinare. Eh? Ta ta together. Gongiani, so why she malamagan sinare shao tibi, and oji, meoji nijine, a lenda ta at them ya, the out of bossiani twala tare. Gongiani, webian sin laraga, Lindu netaga mohope, Luta dabai, Lindu netabai pianide, Luta diaguma, Lindu tama nakua, now doma shini tin pite, Bobi tutani et seka, Luta dabai, Lindu dabanga, so why yes any, donangalia piani jime pite, Balule, Akuma diwea sara, duipiani javila, Minuta saga na taumi, dia tratoi, Along at that tantaya shami. Akuro, Minu alo, Diauma attachingly at Diani quabu matuid on it. Namima canao shoot hare, Macausuaga. Not a coup yomi. The tadurio, Taikai nimesa. Nganebe, Taiwu, Diao chin Taiwu, a son daya. Nganae, main query, Diniagani quabiami. Now Beroma Biamalayao. The gelo, mainae. Naluri, Diniagani, tratwami. Now the tello, Naluri, Mimisiao. Nga pwe tari, Minu jang tigong jara. Nga di dine lenwe twagwin baby namely. Mean nae. Nga pwe tari, dini out at the long chima chasiao. Nga nae no, miluri a gong lo, diyang maja a gong tabyame, balule. Don angaliaga, mula at them piao bio, su a ane de ha ha shabi, so why galan jago bien bio, jang mapwea galan jago galan lie. De gelu a kutai weuta lakan lie. Along yet the yishinga, to the Ureboma, mutinide. A gay we set a yale, Lena ea, Luia, neva nebimu. Ea jimare macaus to wow, Nizia a jamashio. So why gong I snipe, do ya jenny a chay? A pay? A pay diote mataipa ne pay, the mima agu dredasia, a pay where she oluba, and noa balea bonkuniagani, beetralai, parking o pabby shangurore. Don Anglia a chinia, through lenulayabima, tapania cansa layarato. One day, Nazi Yare. And the Wabalelu Minkali de Audre, a Kulu Tinia, Bobi Satikai, one yare at Tinimu. Mikio, Mesa de Bainboane, Midriatalu, Pagane, inside Daikayame, Jito Yarata. One day, Belet, Mudrini Mide. Don Angaliaga, Dongman would set Abu Kalibi. Duru Kamboma, let Babian than Laye, Shed and Susune, Shemonirore. Along the Duria, so why you sign no paro, Mitazu Tinu, Gibi, same accounting Jizwa Piarore. Doctor Pomia Johnny, the kind of Niaga, so why ye and Nishabi, a loony thing be a mamma dea shini rore. Doctor, General Sagan and a Biogenevia. Clearly she rom a Biogen. Do, didn't just saw Patai at the me pitu and let you pee show libby. Doctor Pomia Joe Kobe, Kalanlans you shout to Annie, so why ye now go, Doctor Pomia Joe like Kerore. A chamishiro, Doctor. Joe Sagao, a jinjo Biorome. The Gelu Kutai Wema, Joe the Kuku Piki. Joe Lurine, Joe the Milu. Sang Shao Guni Biba me lukiri biba tauta. Eh, so why? A genu kamyale miyantawe. Dira jogu kiri bina imla. Gaumavi so why? The me it ran outside matimane. Tu jog the mili ipi sang Shao Biba me. So why luri shiani? Mama mame kagwe biba me lukiri biba. Jesu ba tauta eh. Jog tauta u shomare. Jog say chaya babi. So why ya tauta pomya jobakon so kai me? Now send in ye kisa yatu. Saita tohan shinide. Doctor Pomia joa, so why ye say chan tazibu kiri bina yabime. Tugaria, so why you and ye drine. Don't tani tim you lasure, dream unit, same account piani mide. Doctor Pomia joa, gb pitare, talum you the nago, so why you can be lady. So why ya the nago kama tobi, the shoe lend a penny, didn't just saw so gaye, and didn't jabi, gwimbi lema shall I day. A pay? A pay? Montakai, and no abaleo tainta. ตู้เพซีมาตั้วซิเนี่ยซอวายไตไข่ต่อมามันติโลงูจุยบีพากแกนตันตั้วบุปิ่นนี่แหละอนวาปะเลอูมาตั้วซิวดอกเตอร์พ้องเม็ดจัวตะไคโอเท่งไข่ไล่บีตะไคอ่ะอนวาปะเลอูพั้นชุบทาไล่เดอนวาปะเลอ่ะตะไคရှင်ตวินทุยายนี่บีเมเลตะไคอ่ะอี้จี้เดฉีนี่มุอนาคันบีติ้นแจ๊ซัวพัดทาไล่ดอเรเกไตป่วยซะหยาอนาอิช้องถั่วยิปีทาเรกะรีอไตลุจ่าราบ่ซอวายซิงคอมุซ้องนาเนี่ยตะไพเนี่ย Gangin kept them, kept him in Jayabio. So why ya? Dow lend a penny, didn't just so gammy. Dowman kept them, two gown in his yellow
ဆော့ဘွားရဲ့လှူရှာမှုကအရွယ်နဲ့မမြောက်သွက်လက်မြန်းဆန်လုံးတယ်လို့ဆိုရမယ်။ဆော့ဘွားရဲ့တားခုတ်ချက်ကလေးဦးသာခုတ်မိသွားတယ်။ဆော့ဘွားကိုမကောင်းစွာဝင်ပူးနေတဲ့လင်းတို့မိစ္ဆာအပေါ်ကနေဝဲပြန်ပြီးဆော့ဘွားကိုအဆက်မပြတ်တိုက်ခိုက်နေတယ်။လင်းတို့တောင်းပန်ပြားရီကလွှာသွားလို့မျိုးစူးချုံများပါလာကြောင်းတကယ်လို့ထိခိုက်မိရင်အသားများဟတ်တက်ကွဲနိုင်တယ်။ဆော့ဘွားလက်တွင်ရတားနဲ့တို
ဆိုဘွားစတိုက်ကြရရှင်သူထိခိုက်ဖို့ထက်ကာကွယ်ရှောင်တိန်နေရတယ်အိမ်အတွင်းပုံအောင်နေတဲ့ရွှေသားများတိုက်ပွဲဝင်ရွှေသားတွေဟာသူတို့ဆိုဘွားကြီးတိုက်ပွဲကိုကြည့်ရင်ရှင်တမမနဲ့ရှိနေကြတယ်အနွားပလျာလေရှုံးကံပြီးအတန်ငယ်မောသွားဟန်နဲ့တက်ခိုင်ရှင်ကိုအတွင်းရှိုက်တန်တက်တက်ပြူပြီးဖခင်ကြီးနဲ့မိစ္ဆာအသွင်ပြမိခင်တိုက်ပွဲကိုကြည့်ရှုနေတယ် ဒေါက်တာဖုံးမြတ်ကျော်ကစော်ဝါချီနီကိုကြည့်ပြီးစိုးရိမ်စိတ်ဝင်နေမိတယ်စော်ဝါကြီးတိုက်ပွဲကတစ်ဖက်သက်မမြတာတဲ့အပြင်အသက်အရွယ်ထောက်နေပြီးမို့အချိန်ကြာလာတဲ့အခါတကူလုံးချွေးများရေချိုးထားသလိုမျိုးရွှဲနေပြီးလှုပ်ရှားမှုနှေးကွေးလေးလံလာသလိုအတောင်ပြားစူးသွားများရှက်ပြီးချစ်ရများမကြာခဏထိခိုက်နေရကနေသွေးများစိမ့်ထွက်လာနေတော့တယ်တချိန်မှာတော့ဂဲလုံးကိုနင်းမိပြီးခြေချော်ပြီးတော့ကိုဟန်ပြတ
ลูกอาชีพชายทูตัวเรื่องเช่นนอกจากเต่าแมงสู้ตัวเมียสัตว์ใจเจ้าลาบีสบายวิญญาณทูเลจ้าตัวรอตุเล่ตัวยาท้าเลยเอาไว้หูเลื่อนทัดตัวรอเลยสบายพี่กูมีเนื้อเรื่องชวนตาเรียอาเมริกันดูทักกงจ้ารอเลยแต่ใครเช่นตัวยาอันว่าเป็นยาเลยตุ๊กพากี้พี่กูมีเนื้อเช่นเรื่องขันสามวิญญาณเช่นเจ้ามีมีตัวชารอเลยอะไรเช่นมาลินุไม่สาตุเชียวเปียงเวบิเซนลาเลยเก้ป่วยปีตัวบีไม่รู้ตบี ไม่รู้เรื่องยามจะกงตับไปยังไงบ่ป้าพี่เสียใจดีเลยสบายอย่ะน่าจะมุจานี่เชี่ยเย็บยังไงตุ้มไม่มาช่วยตุ้มงี้จีบีงามตีเดียวเลยไม่มาไหนเดียวเอาแต่ไรบ่งาตีมางาลุยอยู่เมื่อที่ลุยยามีก้าวมีมีเยสนาพี่เสียมีอารมณ์ตัวชวนตาเรียตุ้มตัวเชี่ยสวานี่ได้ใครปีนี้แต่ปีนี้จงนี้อะไรสบายอยู่จีเย็นเรื่องมาไม่ชี้ดึงไงชินีรอเลยอะไรเช่นมาเวทันเนตเอาจ้าเลยยัย ฮะสวายมาเตียวสวายเจ้าเดียสวานี่นายพี่ตัวเอกชินิมิวสวายอ่ะตอนที่พี่สูนักกูเลวิ่งเท่าท้าแข่งยาดกันนี่นักกูสักเนี่ยกูขนาดเชิงไหลไปมองสู้ดูเท่าท้ายชาไหลเดไอ้หนาวข้าจะเท่าลมอยู่ตั้งนักกูเท่าไหลไปอ๋อลินูไม่สาบูเกะแข่งทายาเลยสนิทเดียพี่ตัวเอกเชิงแบกูจีเท่าเท่าลงกงเนี่ยที่ยังไหลตัวเลยตอนนั้นก็เลยวิ่งบูเกะเดมาเก้าสัวลินูไม่สาเสด็จพี่แข่งไหลเดตั้งแต่จีมีเจ้า เช่นแบบว่าตัวผมเนี่ยตาสีไม่ใช่จ้าสีนี่บีป้ามาลูกเชื่อมียาไรบีน่าจะสอนอุญิบีอ๋อน่าสอนยังเนี่ยพิวเลตัวเราเลยลินุไม่สาจ้าสอนตัวเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ยกางเกงมาเว็บเนี่ยลินุงัดด้วยอ่ะเอาไว้สิวตั้งมาแคบยันแต่ตัวแต่หนิวจ้าเลยยาเราเลยอะคุมาตรียาเราเลยอันว่าเป็นเลี้ยวตุ้มมาพากันมาตีสอนเนี่ยด้วยวันตาอายาชีวิเม่มีเกมพิจิตรตีสอนยาเลยด้วยวันเนี่ยนิลี่ยาชีโร่เลย ชาวตาเรียสวาอันนี้วันตาอายาพิอชิมยูดูสวาชินิจารีสวาอย่าสนิพิจิตรลาวจีบีเยี่ยมยาสุดแต่ลายงานนี้แต่มีพิจิตรติ้งเจสวาพัฒนาเลียชีโร่เลยอันนี้อย่างป้าบ้าก็เอามาดูทูพ่อยาวชินลาเควีอันนี้พิพิจิตรพิบวาบีตลาจามารอเจ้าตาพมยาจงเลยสวาอีอูซีบีเป็นเลยเอาชาวนี้เลยเต็มอพิจิตรชาวกุโรแต่ใครพิบยาเลยมีพิจารณาเนี่ยเป็นเลยเพียงจวนใจเปรียบเชี่ยวมีเกียรติเนียมา เต็มอบเยจิวชาวคุยด้วยเลยเต็มอบเยจุยานีเจรนามยาหุยยังมาชาวเวกเองเช่สบายยาพงโนจิมยาวเป็นสังบีอตุระเกจงอันนี้กันเสมาส่งจุยบีเตียนาอับยาไปหุยรอตุระเกจงจุยาโตเลตันจิรุเนอตุตารุขอแตนิวบีเบียนสวาจ้าเลยยาโรเลยเจรนามยาชาวคุยเมนนี่มาเลยสบายยาเต็มอูเทมาเชบีมิมิยาชีเรเจรนาริว ตั้งปีอัตราจะพัฒนาในกุญยาเสบุต้องพิมพ์มาพิจิตรุพยายามตีจ้าสาวผู้อัตราชีวิตท่าราจ้าอันน่าเชื่อมาพิบุมีเอ็มมีเอเจปรารอการตาริวมีตายแข็งบีเจรนาริวชาวพิโรแต่งจีอัตราแท้สวยแก่นี่เลยเจรนาอภิชีเดติดใจสัตว์ต้องลงอันน่าเชื่อมาชีชาชีจารอเลยสวายเนี่ยดาวดาพมีจารัวยาชีลาเรเจรนาริว ตั้งปีอัตราลุยอัตราเนียริมาต้องพิวลูแรมบิโอแต่ชาบะมาเลยแต่นายงานลงอันแนบยาพยายามตีเจ้าสาวยามาลูแรมมือพิวจ้าเปียเนอลูเชียมยาอเมียวเทตุยามารอมิงเก่าเนติโมตามยาเก้ามูลุกับยีทูซีเดยัยจงซุมาจงจะจงมามิงลาป่วยดึกคุซีกาตามยายสวาจินปานีเลยและพ่วงวิมลูเวทำไมยีช่างซีมิงลาป่วยพิเศษ
သူတို့သမီးလျာတော့ကျွန်းသူများနဲ့မတူပဲနုနုငယ်ငယ်ဖြူဖြူဖွေးဖွေးချောမောလှပသူလေးတယောက်ဖြစ်ပြီးတော့သူတို့သားကတော့ယောက်ျားပီတာကြံ့ခိုင်တန်ဆွမ်းသူလူငယ်တယောက်သူတို့သမီးနဲ့သူတို့သားအနှွားပလေးနဲ့တက်ခိုင်တို့ဖြစ်ကြောင်းအထူးတလေပြောဖို့လူမှမဟုတ်တော့ဘူးနှစ်ဦးသားလူငယ်တစ်ပါးဝမြစ်တာမျှနေရကြောင်းဒေါက်တာဖုံးမြတ်ကျော်နဲ့စော်ပွားရီတို့ကစီစဉ်ပေးတဲ့မင်္ဂလာပွဲပဲဖြစ်တ
ကျွန်တော်ကအခုအဖြစ်ပြက်တွေအပြီးဆန်နှစ်ခန့်အချိန်ရောက်တော့မှငယ်ကျွန်းစုဘက်ခရီးထွက်ဖို့အကြောင်းဖန်လာတာကြောင့်ကျွန်တော်ရဲ့မိတ်ဆွေဟောင်းများကိုတွေ့လို့လာကြောင့်အဲ့ဒီနေဘက်ကိုစက်တက်လေးတစ်စီးနဲ့လေသမားတယောက်ကိုငားရမီခရီးဆက်ခဲ့တယ်တက်ခိုင်တို့ကျုံးမော်တက်ပြီးတက်ခိုင်တို့လင်မယားအကြောင်းမေးမြန်းကြည့်တော့ရွှေအားနေပြောင်းရွှေ့သွားပြီဖြစ်ကြောင်းညီတိရက်ကိုပြောင်းသွားတာကိုမ
ကျွန်တော်မြင်ရတဲ့အချိန်ကျွန်တော်မျက်လုံးကိုကျွန်တော်မယုံကြည်နိုင်ဖြစ်ရတော့တယ်အတူတကယ်ကျွန်းကအရင်အချိန်ကလိုမဟုတ်တော့ဘဲနဲ့လူနေအင်ဂျီတွေနဲ့စီကားရဲ့ကျွန်းတကျွန်းဖြစ်နေတာကြောင့်ပဲဖြစ်တယ်အဲဒီကနေတစ်ဖက်ထွက်လာတော့မြေအောက်ကပါအဝင်ကျွန်းတောင်ကြီးစီရောက်တဲ့အခါပစက်အဟောင်းသားထပ်ဖြစ်ရတော့တယ်ရခင်ကတောင်းဝင်ပေါက်တကားနေရာမှာကျိုးချပျက်စီးလျက်ရှိတဲ့ကြောက်ပု
变了变，变个样了嘞。这个路真路都个把米呢没堵你嘞，你二个把都苦死张，真路表变样了。哪趟都是阿龙啊，真路个二十五路表数张嘛，没乱没对呗。真路米二个把小铺张，阿婆偏来把那里打开呢，米二个把嘛说话也得米，阿侬话不来路阿嘞，别要你们没对阿招。真路是搞得地看木路没洗肉，阿拉招。真路米二个把小铺嘞说嘞招呀哟，真路是一堆。这条龙等时他不送撇车车来找嘞，十来里阿罗的马尾比送大马尾，那些比个人阿龙们你得没路苗里米巴嘞，那些比个人不一定要阿龙接受的马来西亚。